Thing por panang thek apu la pen aso la pen karjong kang thir amen pen amen. Pini tawar ka chulang abotor ni ingkoy rahini ke chokar ni nilinang litum kadogo be pan ilitum hem pu Jesu Christ amen pen kardom nang chipila. Pini ke bhom guru arni hempu arni lasi Bible ka porhi ta son thom do aprangsi aka porhi ke than mega bang mika ke tok a kitab pen si ke endam ang deng pi pho ang deng so hini pen pho an labang so ang kung along ke than mek abang mika la puson si ki pu Juda akhei ang bong Bethlehem Efrata nang hello ke binay bonta nang long pen si Israel kapangri kapangton abang nang klang ji alang li nang klang lo tangte meresa ke via bang le meresa ka hura pan ka chila me asonsi alang li Israel arada pan pangri pangdon ji lapen alang li nong pirte adang chithangji lapen alang li pen ajok munid atum ningkang sam longji tapuson alam ka jumesi kethan mega bang mika Israel arada tumapan kethan alang li ke kethan mek alam si kaningje Bethlehem Ephrata along si kapijok abang hem pu Jesu Christ amahang nang kethek labang so arong ke David arong lo tema tebon seta hem pu Jesu Christ amahang nang kethek ahud an ke labang so arong anong athang che thang the det lo sampridang lo ahira sang avidet lo tebon seta aprang ahud David ke dotang lapen David ke arong pinak apot alang li arna masuar ni aso ladak pensi pirthe nang cheklang la Bethlehem Ephrata along si amahang nang thekla thang takalidet adim along pensi arnam aso arni aso amahang nang thekla ilitum kachini dam nang ji alam ke lason lo donatum kachipi bi abang aphan arnam aning dok kachiparuka abang aphan arnam aning dok de kachipi bi thek abang aphan arnam hirjumepi bonta kachiparuka det abang aphan arnam hirjunosi kipi lasi pini arni ilitum aning ke koson aning ma kachipi bi thek aning ma kalitang te kachiparuka det aning ma lale ilitum mathalo na kachipi bi pu lo tangte arnama phan ke kroy arnama phan ka chiki arnama phan ning ka chi thelo lason abang aphan arnam inghon lasi ilitum kai keta arnam angno kachipi bi penle dolo na arnam aphan chikilo nang kroilo nang ning chethelo nang so ni Bible ka porhi abang ke Paul kang thir Hebrew atum aphan ketok akido pensi ke endam ang deng pi kep ang deng so pho pen kep an labang so ang kung along asona lam do te bon se tala ithe le endam chotlo na hempu Jesu Christ la puson si kipu pu alam Paul hempu la puson si kipu
pu ke jong dam alam ke lapulo ni nang ning ke hang ateng ke klem ji aphan si ke wang lo nang ning ke hang ateng ke klem ji aphan si ke wang lo kumat aning ke hang lo arnam aning ke hang po arnam aning ke hang ateng ke klem ji aphan si hem pu Jesu Christ ke wang amethang aning ke hang aling ke klem ji aphan kali bonta arnam alangli phan pirthe nang ke toy akam kape pleng ji kape chok ji aphan si alangli pirthe ke wang jo ithe alam ning chi bidam lo na ili tuma phanta arnam si kai la pen chi the ekipi la pen pirthe nang ka pe hondun long la pulo le putang te athe ke do si piniar ni ili tum kereng pung chot la pu pe tang te imhang nang thek the de ta chok lo athe ke imithang pen mat ke ili tum ke chipereng ta thek the kai da chi pi thek the arnam aning ke hang ki do si ili tuma phan pini arni pirthe nang pe hondun long lo la si ili tum kai keta arnam aning ke hang ka pe pleng ji aphan si bor I pa prang nang ji ining ke hang ja son la son po bonta arnam aning ke hang silang pu ili tum matha thek nang ji la pen klem dam thek nang ji an ke birta ke me abang ke look at to teng hem pu a birta ke me ang deng PEC ang deng so thom kebra sir kepen pli kebra pli an alam si ilitum kapor hi labang so ang kung along la puson alam si ilitum ke long dam Mary Nazareth pen ha ain karim ila Elizabeth along dam la alangli kachetong dam ji aphan si kedam kirap dam ji aphan si kedam labang so ang kung along ilitum puthot kachini dam nangji alam ke lala anama pherang ke Mary aphan nang cheklang ahud Mary nangli anama pe atheke anama so aphan amhang pethek nangpo lasi nangli ke anama pe man nangpo pu alam thande da phi alangli nangli korte nangli pen ka chepo ka chero bang Elizabeth ta sarle sar olo seta alangli oso chupe thele cheklo yon throk lo pu alam than le la si Mary along pen anama pherang ke hasining chedam juya phi Mary ha ain karim dam phit lo pu ain karim dam phit lo dam phit pu la ke tong sarmong ke paching khan pen ke claim akam lo phit pulo tangte chu phit dam phit claim phit chulason la si pe Mary nim so kang ther mahala Elizabeth kerap nangji pukachin ni pen alang ni me thang akam chi osi alang ni me thang a hemarit chi osi ha an karim an damla donatum kedam nangji penana jak dinglang nili ana makang hon pen Nazareth pen ha an karim dam long lo thek dam long lo hello winglang te bon seta alangli Mary damla la pen hadak chiklojon thom do damlo Elizabeth upon raplo pu alangli tum atheke Mary la pen Elizabeth atum ang bong kachetong hut Elizabeth apok arlo ke do John Baptist aphili ta klem nut nut lo puta kupi ko son alam la ke arnam akar jong Elizabeth along ta inghulo arnam akar jong pe Mary nemso kangthir along ta nang inghusi uso aphili papedolo pupu atuma phanta
non la hempu ke bang lo hodei pu radapan kapacit hang nang jia bang John Baptist lapen hempu Jesus Christ pirthi kape jokji munit kape jokji abang kacit tong cheng ahud lo la hello pupu atum ta aning ka arong apei atum ta aning arong lo asumara atum ta aning arong lo karjong kang thir ahir jume kipleng jen apod lo donatum tabangso angkung long pen ilitum lai son son ni alam charli dam lo na pei meri nim so kang thir a hem pen ha an karim an kedam phit a theke ke rap ji aphan pu mo het ilitum che than lo ke rap pulo tang te kang hon ka che peklang lo la si ilitum ka dog aveta kang hon kang jin so akam thek an pen un an pen klem nang ji la pen kang hon akam ke klem ahud ke klem paten ton te det nang ji klem ji ma klem ma la pu pe det nang ji ku mane ilitum akang hon akang jin so ke nang ji abang do kok ilitum akerap ke nang ji abang do kok le putang te arvi re matha the pensi ilitum rap nang ji la son nang ji miri mo Nazareth pen hain karim dam phit lo pu kang hon ak ji aphansi alangli kedam ilitum ta la son klem phit dam phit thek nang ji an lo tangte ilitum aning arlo a hok akang hon si kedolo bang aphan le rab ji puta jopang thang arvi re lapug mathap o jilang matha o phisi oi puta puji pula son akerap lo pulo tangte lake ki choko elo atheke konane ko pine ari hing dopo angke la son ari hing ke dokrai akang hon ajat ke arna maning dok de ilitum munira tum ta cherap chematha tha ebon seta ari hing dokok titi mo ke nang ji hut puvung tik la son si ilitum ke klem chu ne nang rap lo ke ko chu ne nang matha lo ke ko non nang rap tha non nang klem pi tha ha dam tha pu yo la son dokok titi ilitum akang hon ke la pu pe det nang ji kang hon ke ki pi ilitum ching chom chi pin pensi kang hon pi nang ji la pu son le klem thek lo pulo tangte la ke a hok pet akang hon lo la pen ke dom pen ke rop pen arnam aphan ilitum chongduk chordom thek nang ji hala bang mo mika kipu alam nang litum ning chi bidam thule thot tha thang kali det arong pensi arnam aso arni aso pirthe nang ke klang pu alang lesi ilitum ta arnam ang noch pi bi thek nang ji arnam aning ke hang ka pe pleng ji aphan ilitum bor i nang ji la hello ilitum munida tumakam Christian atumakam imithang aning ke hang kapi pleng ji pu aphan kali arnam aning ke hang kapi pleng ji aphan si ilitum pirthe kewa hem pu Jesu Christ ta la son si kamatha la pen la son si ethan lo arnam aning ke hang le pi pleng na la pen miri ha an karim ke dam phit ason ilitum ta mo pen ka chithan bom ason la kang hon kang jin so akam ke klem paten ton te det nang ji klem phit nang ji la son le ilitum klem thek pulo tang te la ke a hok pet akang hon lo kali tang te la ke ari hing ki hing kre akang hon man det po la pu ke chok che lo donatup nili nang litum aphan arnam nang ardom pi pon bom po nang litum ta nili phan arnam ne ardom pi pon bom tha Jesus Christ aphan runa